Na ureuëng nyang hana peucaya keu kitab, gobnyan meunyoe kon Quran dan hadis, hanjeuet keu huköm Allah. Geutanyoe ka lheueh lôn peurunoe uroe nyan, kareuna geutanyoe ureuëng seutôt gob hanjeuet tacok huköm bak ayat dan hadis, peue nyang geupeugah lé mujtahid, bék ureuëng laén, tapi nyang ka geutanyoe teupeue peuet nyang muktabar, Hanafi, Maliki, Syafi'i dan Hambali, nyan kheueh huköm Allah keu geutanyoe. Walaupun kon langsong kitab Imam Syafi'i, kareuna kitab Imam Syafi'i mantong keuntal that, geupeuencer lé Imam Haramain jeuet keu Nihayah. Nihayah pun mantong keuntal, payah untuk dipahami, geupeumudah lé Imam Ghazali jeuet lhée boh, Wasiq, Basit dan Wajiz. Lhée boh nyan pih mantong keuntal, geupeumudah lom lé Rafi'i jeuet Muharrar. Muharrar mantong keuntal, geuubah lé Nawawi jeuet keu Minhaj. Minhaj mantong keuntal, geurubah oleh Zakaria Ansari jeuet keu Manhaj. Nyan silsilah kitab. Jadi, dari Al-Quran dan hadis jitreun kepada Imam Syafi'i, Um, Imla, Buwaiti dan Mukhtasar Al-Muzani peuet boh. Geurubah, geupeumudah lé para ulama awai, trok bak Manhaj. Lheueh nyan geupeusyarah, teumasok Nihayah dan Tuhfah, syarah daripada Manhaj, Minhaj, karangan Imam Nawawi. Nyoe na nyang geutuléh keunoe. Meunyoe na ureuëng nyang hana yakin keu haba kitab, boh Jawoe, boh Arab, na ayat Quran, teutapi geutuléh inoe dahulu daripada ijma. Quran jeuet keu dali sigohlom ijma ulama. Na payah peugah surah ijma. Peuet boh mazhab ureuëng nyoe geupeulajari huköm bak ayat dan hadis. Meunyoe keubeutulan hasé peulajari ureuëng nyan bak ayat dan hadis sama, teujadilah ijma. Meunyoe kamoe beuet di dayah, ngon ayat dan hadis teuga ijma. Nyoe rhot keu taraweh lom, bék peugah lé, beungéh gob teuh. Peugah keureubeuen mantong. Dalalah ijma qat'i. Dalalah ayat dan hadis dhanni. Nyoe tapi ka beuet tingkat tinggi, hana peue. Neudeungoe mantong, nyoe lôn ulang lom pura-pura. Pengertian yang geupahami oleh para mujtahid daripada ayat dan hadis belum meyakinkan. Pane yakin teuma? Nyang marit Allah, nyang marit Nabi, nyang paham ureuëng laén. Nyoe kan, ayat Quran Allah nyang marit, hadis Nabi nyang marit, nyang paham huköm bak ayat dan hadis mujtahid. Pajan mujtahid? Nyoe hana si sahabat, nyoe sahabat geupeugah cit mujtahid mandum. Tabi'in. Lheueh Nabi, sahabat, tabi'in. Nyoe masa Imam Hanafi, Maliki, Syafi'i dan Hambali. Nyoe ureuëng nyoe paham bak pengertian ayat, cok pengertian ayat dan hadis. Padub na jiôh kah? Nyoe sahabat mantong toe ngon Nabi, jeuet geutanyong janjan. Nyoe tabi'in, sahabat pih hana lé. Maka pengertian yang dipahami oleh mujtahid bak ayat dan hadis belum meyakinkan. Sehingga apabila terjadi sama, peue ikheun awak nyoe jinoe, persepsi peue atra, neukheun keudroe, takot salah. Sama hasil ijtihad ban peuet geuh nyoe ka ijma, baru meyakinkan. Contoh, contoh nyoe aju. Bék contoh laén, nyoe aju. "Fasalli li rabbika wanhar." Bersembahyang olehmu, wahai Muhammad, demi Tuhan kamu dan berkurbanlah kamu. Nyan ayat. Peumahaman mujtahid ban peuet bak ayat nyan sama keupada sunat menyembelih unta, kambing, kerbau, dan sapi bunoe. Na lam ayat? Hana lam ayat nyang na geuyue seumayang, geuyue sie, peue tasie hom. Nyoe hinoe meu'en pikeran para mujtahid. Nyoe mungken na hadih untuk ukeue. Nyan barô ayat. Nyoe lam ayat hana iteubiet keubiri, kaméng, unta, leumo, nyang na geuyue seumeusé lé Allah bak Nabi. Hasil ijtihad para mujtahid sunat berkurban. Ka ijma. Watée ka ijma, hana lé meuceukeut ayat keu dali. Pakon? Ayat zanni bunoe hana meuyakinkan. Óh ka teujadi ijma ka meuyakinkan, maka hana lé geumeuceukeut lé para ulama teuh dali ayat, hana. Teuh dali ijma. Ijma nyan bersumberkan daripada ayat. Beda, na ayat nyang beda pendapat para mujtahid, na ayat nyang sama pendapat, inan beda. Meunyoe berbeda pendapat, belum meyakinkan. Ka sama pendapat, baru meyakinkan. Nyan geukheun dalam kaedah dalalah ayat dan hadis dhanni, dalalah ijma qat'i. Nyoe dali sebelum ijma tuléh. "Fasalli li rabbika wanhar." Meunyoe ka ijma, hana meuceukeut lé. Meunan masalah-masalah nyang laén nyang hana teupeugah lé malam nyoe, ka lheueh tapeugah keulokon dan ka lheueh beungéh.